Амашьына рныҟәцаҩцәа рзы акырӡа ихадоуп уахынла, мамзаргьы амш цәгьақәа раан амҩа ибзиан абара. Амашьына рацәа знысуа амҩа хадаҿы афымца лашара аныҟам, уи амашәыр ахылҿиаауеит. Маҷаратәи ацҳа инаркны Кьалашәыртәи ацҳа аҟынӡа амҩа ахәҭа арлашара иацыз ауадаҩрақәа ԥсҟы зку есааира ирныруан. Уажәы арлашагақәа рышьақәыргыларазы аусурақәа ахьхацырку, дара жәабжь бзиан ирыдыркылеит. Аскорость қәнаго шьҭухыргьы, ихәараны иубоит, арахә анызар иубоит, аҽқәа анызар иубоит, амашәыр ҟауҵараны ихыҟоу заа иунарбоит. Алашара аныҟам иузгәаҭаӡом цқьашәа, иаҳа амашәыр рацәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри атерриториа даара илашьцоуп, ари ахыҟарҵо иаҳагьы еиӷьуп. Алашара аныҟоу, уахынла аныҟәара азыҳәан даара иманшәалоуп. Аҩԥсы иныҟәо иаауа асасцәа рзыҳәангьы иԥшӡоуп, аԥсуаа рзыҳәангьы, иԥсы нхо рзыҳәангьы иԥшӡоуп. Ари Аԥсны ахы инаркны аҵыхәаҟынӡа иҟарҵар даара ибзиоу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Алашара ыҟазар избап бзиам, икаххаа зегьы убоит. Лассы-лассы ара шәныҟәома? Часто исышьны абрахь ҳабжьоуп. Ишәарҭоуп, дальний аутор аниаауагьы илақәа иԥырхагоуп, нас амашәырқәа хҟьоит, освещение ҟалар ибзиагәышьоуп. Арлашага ҿыцқәа шьақәдыргылоит 2 километраки 800 метреи амҩа ҿықә ахәҭаҿы. Зхаҭабзиара гәаҭо афымца лашара аазышьҭуа амыругақәа раахәара алыршахеит Гәылрыԥшь араион ахадара ахарџьала. Уахынла амашьынақәа аныҟаз ауадарақәа ирықәшәон, избанзар ауаа рбаӡомызт, ауаа амҩа анеиқәҵырҵәо, ианиасуа, нас уи азыҳәан ҳара убыс ҳгәы иаанагеит, абри алашара раԥхьатәи иҟарҵатәи аус аҿы убри ҟаҳҵароуп, ауаа иманшәалан иныҟәарц азыҳәан. Ҳара Гәылрыԥшь араион ахада Харазиа Саид Геннади-иԥа аҳәара ҟаҳҵеит, аԥара азоушьҭырц 500 000 мааҭ алашара ҿыц аҟаҵара азыҳәан. Аплафонқәа ҳара иааҳхәеит, амҩан иҟоу Маҷара инаркны Гәыӡераҟынӡа ицо афонарқәа иреиԥшуп. Даара дара рхы аадырԥшит, есқьынгьы иакуп, икуӡом. Каштак, Маҷара иқәынхо ауаажәлар ргәы иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, амҩаҿы ианыҟало. Ҭыԥқәак рҿы иԥсахтәу арлашагақәа мацара ракәзар, даҽаџьара афымцацәаҳәақәагьы ирхылаԥштәуп. Аусурақәа рынагӡара иадыԥхьалоуп Гәылрыԥшь араион ахадара анхарҭа-коммуналтә усбарҭа иатәу атехника ҷыда. Арлашагақәа рышьақәыргылара ахыркәшара азгәаҭоуп мчыбжьык иалагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.